Matam amada yamna inakera khunba ningthau ama palami. Mahakna mahaki leibakpu yamna nungsi chanana prajagi awatpa amata leihandana palami. Mahaki sagol samu phaugai langai matik chana lerami. Amadi mahaksi atangba makhalgi phijet leiteng numit khudingi hongi. Asumna mahaksi masananbada mapaleramde. Yumthangnaba leibak kayagasu afaba mari thamlami. Numit khudingi numidang waramda mahaki raniga loinana sagol gari tonglaga mahaki miyamgi awat apa ingsinba chatlammi. Mioibagi awa nungai haibasi mapal thonggi saktamna oiba natte. Awat apa leitana nungaina panjarabasu makhoi anina yum palaba matung sahi tara pharapa phauba mamitta macha amata uramde. Maram simakna maharanidu numit chupama mathwai wana lerame. Leibak prajasingsu adu mangai. Maharanisi macha yaude. Ningthaugidamak yengbiraga atopa rani ama sindokpagi wafam phauba ninphungnangnarakpa ningthaunasu tarammi. Adubu ningthau aduna rani adubu adukki matik ningsijabana maram oiraga amuk hanna luhongba pamlamde. Maram aduna pumnamak taibung mapuda haijirame. Nongma yamna thajadaba thodok amakak thoklammi. Numit aduda ningthauga maharaniga koiba chalamdai matamda ranina asumna hairakki. Ibungo nanai nubidi ngasi khonglengba yaujiraroi. Haksangsi kaya nungaite. Hainingdaba phawe. Ibungo oina lengbiruro. Maharanigi wafamduda ningthaunasu phare phare nahak ngasidi nanai nupisinga potha horo haramlaga sagol garidu thodokhirammi. Maharanidu ngaihak leraga konunggi leikolda ngaihak malang ichik thiamduna pothaba yabra yenge haiduna leikol tamna laklammi. Konunggi leikol adu asukki matik phajai. Haikal laikal amatawate phajaba leirang kayada khoimuna tongduna leirammi. Uchek waya kayagi nungsiba saisakna nille. Asuk phajakraba leikol sigi chidaida yamna piktak tauba khong amakak turel tamna chenthari. Numidang waramgi amengba sana machu malaba koraugi masekna yaibada isingdu yamna phajarami. Masigumba phajaba kayasi uba matamda maharanidu awabu wakhal pumnamak kauthoklammi. Mahakna khong adugi mapalda adom chatlaga koyang yinglingai matam asida karigumba makhol amakak khanghaudana taraklammi. Makholdu karino haina yengthokluba matamda isingdugi mapal aduda sanagi nga amakak prang chonglaga ising tamna chongthaba ngamdabadagi mayadu kap tauraga yamna wana khangbadu urammi. Maharanina khudakta chensinduna sanagi nga du laukhatlaga cheliba khong adugi aruba isingda tapna thadabirammi. Nga adu ising thenglaba aduda yamna harauna chongduna sanaramlaga lupthakhirammi. Ngaihak leragadi isingdagi amuk phawgalaklaga taibang mirolda asomna hairakhi. He puksel chawrabi rani nahakna aigi thawai kanbibagi damak thagachari. Aihak nga ningthaugi rajkumari ni. Nahakki maithongda tariba awabado aina ure. Mathangi sahida nahakki ningmado soidanamak thunglagani. Asi haramlaga nga adu iroiraga adum chatkre. Angakpa thodok adu maharanina mangum khalami. Mahakna konung yoraba matamda ningthauda wari pumba tamjarami. Ningthauna taibang mapuda khurumsi haina hairami. Matau asom tauna mathangi sahida maharanidu masak matau yamna phajabi machanupi amakak pokjarami. Ningthau amadi leibak praja mayamdu haraubana pumlanglammi. Hairiba nupi macha asi asukki matik phajai. Mahaki maithongdu phajaba gulabki kuchugum oirami. Maram asina rajkumari asibu gulab henbi haina kaurammi. Ningthauna rajkumari gi maming thonba asida leibak miyam kayada khudol pot piba achauba chaklen amakak pangthoklammi. Hairiba numit asida lamdam adugi lainura tarahumdoisu saruk yaba laklammi. Lainura sing aduna sananaba pukhamdu sanagi pukhamda haplammi. Adubu laibak thibadi pukham tarahumdoi suramde. Tarani thoi khakta ngairammi. Khudak aduda sanagi pukham ama saba haibudusu oithokpo oiramde. Maram aduna tarahumdoi subi lainura aduna achamba pukhamda chabinaba haijaduna khurumlammi. Lainura trainthoi aduna rajkumari da bor kaya pibirammi. Rajkumari du khwaidagi phajabi oiro, mahaki masam sanamachu oiro, mahaki khonjel khwaidagi mina taningba oiro, mahakna seliba makai phajabi oiro, mahakna prithibida masak khwaidagi phajaba rajkumarga luhongba oiro, sel paibi oiro, asumna bor kaya marum pibirammi. Adubu yamna tayonaba mana
तरहुमदोई सुबा लाइनुरा अदु महाकपु सनागी पुखमदा चाक पिजदबदु इकाइबा पिबनी हाइना महाक अदुकी मतिक सावरम्मी मरम अदुना गुलाब हेनबी राजकुमारीना चही 15 सुरक्पा मतमदा तरेंगी चयोटना थिंदुना सीबा ओइरसनो हाइना साप तरुकलम्मी महाकी साप अदु ताबा मतमदा महारानीदु खुदक्ता वांथकिरम्मी मतम अदुदा लाइनुरा 12 अदुना 19 सुबी अदुदा हाइरक्लम्मी नहाक पुक्सिलमना पिकपी लाइनुरानी नुंगाई याइफबा नुमित असिदा करिसु खंगजिद्रबी पोकपदा ngairibi nupi machasigi maral pu karino sap to henmalle mahak pu hingat hanaba upai taklamu asomna lainura 12 aduna yamna kanna haibadagi 16 subi lainura aduna makha taraklammi hoi ai saukibadagi haidokre adubu sap asina mahak pu siba makti sidana konung asi yauna sahi chama chupna tumlabagi matungda laibak phabi mapok ama oiresanu asi hairaga lainura singdu chatkhirammi lainura singna loina chatkraba matungda ningthawaduna leipak sinba thungna paujal sandoklammi madudi leibak asida kanagumba yumthong amatada langnainaba tareng amata thamba yaroi loina manghan kinaba yathang tawtharammi kanagumbana thamlamba thoklabadi sibagi cherak pigani asumna lauthoklammi asumna tareng langnainaba leitrabada machanupidu siba yaba polam amata leitre haiduna makhoina khanjaki matamna asum hokibana rajkumari gulab henbi prithibida khwaidagi phajabi rajkumari oirakhi atoppa yumthangnaba rajkumar kayasu mahaki masak phajabagi maramda wari oinarami rajkumari asina sahi 15 surakpa matam aduda leibak asida yamna chaoba mela amakhak pangthoklammi matamduda ningthau maharanidu mela yengnanaba numittuda punna chatkhirammi rajkumari aduna konunggi leikolda mataroi mayam ga wari watai sanaduna leirammi ikhang thanghaudana rajkumari aduna mamitta yamna mallaba ariba nungna saba khangpoksang amakhak uraklammi mahakna nongmatasu khangpoksang asi lei haiba mahak khanglamde adubu mahak yum aduda pukning yamna chingsilammi mahakna kanamata taklamdana sumtring yum adu tamna chatlammi mahakna yumjau adu uba matamda manungda kari leibano haiba yamna khangningki mahakna kintharaba thongdu hangdukluba matamda kaadu imamamlammi asum changsen khibada leinungda kumthaba yaba thak thak siri amakhak leiribaduda kumtharakhi imamamba ka aduda mai mangal amakhaksu urakhi rajkumari du yamna khangningna asum kumtharakpa matamda leinunggi ka aduda yamna ahal oirabi hanubi amakhak tareng langchak naiduna podon amagi mangalda langchak chakpu urammi tareng langchak chakpasi rajkumari aduda mapunsigi ahanba ubu oina thoklammi maramdi lamdam asida mapabungna athingba thamkhrabani adudagidi rajkumari na hairakhi abokna unglibadubu kari kaubuge aisu tambiyo ayamna haininge hanubiduna khummi shumanbi yamna laikhraba thabaknida adubu abokti phi saba yamna pamjabani leibaki ningthongna athingba leibadagi aina tuminna asumna tarengda langnairibani masi kanada su haidukanuko abokna toriba thabaksigi maramse rajkumari na khumi hoi abok haiduk charoi hanubina amok makha taraklammi se asumna langpayo asumna khutna mana ungadabani matau asumna hanubi aduna takpirammi rajkumari na hanubina takpadu tauge haiduna tareng langchaktu paikhatluba matamda mahak leimai thakta tapna tumtharakhi aduga ka aduda leramba potlam khudingmak chap leppa murtigum onkhirammi asomdana konungda ningthau amadi maharani du meladagi halakpa chap chaba matang oirammi ningthau gi chakthongbi du leimaida chap leplaga murti onkhirammi ningthau maharani su singhasanda murti oina leikhirammi makhoigi manai masal pumnamak murti loinamak onkhirammi tasengna konungda leiriba achatchatta jiba pumnamak loinamak tumkhirammi asumna konunggi saktamsi pumsik sikre konung adusu nungkup lengoi kayana asum leipung oina saugalaktuna singdum amagum onkre thongnong mapada NATONCHABI gulab kayana marang kaina salakhi leipung onkraba konung adugi maikhu thokpam adudi leipung dugi matolda tongana thingatuna urammi sahi kaya asumna ningthau palami haiba kaunakhraba matamda mirol kayana konung asibu yengba laknakhi
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯅ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯥꯇꯣꯟꯆꯥꯕꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯀꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯄꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯒꯥꯏꯕꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯍꯤ 100 ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯔꯤꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯇꯤꯡꯈꯪꯅ ꯌꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯊꯣꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯄꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜ ꯃꯩꯈꯨ ꯊꯣꯛꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯎꯔꯦ, ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯍꯤ 100 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ, ꯑꯕꯣꯛ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯁꯨꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯄꯨꯡꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯇꯣꯟꯆꯥꯕꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩ ꯀꯌా ꯁꯥꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯅꯨ ꯁꯪꯒꯨ ꯁꯪꯒꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 100 ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯙꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯙꯧꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯣꯠꯁꯪꯕꯝ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅꯗꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ
mayamna charambagi lukhak adu loisinaba torakpa matam aduda phiruk khumbi nupi amana mathada angang amakhak pamladuna chakluk adugi mamangda khongrai chanduna phamlibadu urammi nupi adugi chakluk adu machi kari shulengamde yaisnana wakhal khanjanana phiruk khumbi nupi adugi manakta changsilaktuna asumna hanglammi nahakpu kanano kari pendaba leirabage chakluksi machi amata suleng risibo nupidu karisu khumdana mahaki mamaidu khumliba phidu haidoraktuna piroinaba mityengda yaisnada yengduna asumna hairaki ai khangi nahak pukchel chawin haibase yaisnana amuk khumme nahak engondagi kari pambage maduda nupiduna amuk khumme aigi puroibadu athapa maphamda thabak suba satkhibadagi halaktaba thabum khara haukhre ipuroibadu khudongthiba tholomgadra haina ayakna pukningda chingnaba phawi aduna ai ipuroibage khongol liba jatki haina khalle aina chatpa matamda taibang mirol tadriba ichanupasi puraga chatlabadi khudong yamna chararoi maramdi aina chatawribase asukpa mafam kaya amadi ching kaya amalalaga chatawribani madu chatpada lamnakki sahing chaba kaya thengnarabadi makhoina aibu sarak tamkhibasu yai asuk khudong thiba asida aigi pikliba icha asidi yoningde aduna icha asidi thawjal hairabi nangi nafamda sinaramge khalle yaisnana amuk khummi hoi ai nangi pikliba angangse soidana nangi damak senaramge aduga nahaksu karisu asoi angam thoktana napuroibaga thengnajaba oyu nupi aduna magi machanupadu yaisnada pirammi yaisnasu angang du loksilli aduga nupi aduna makhatana amuk haraklammi karigumba ihakna halaktrabadi icha asibu nasa sakna yokpiyu mama mapagi masak takthokpirakanu isa asigi mathwai sokhanbiganuko yaisnasu nupi asida angang asibu luna chana yokani amadi awatpa amata lehaloi haiduna thajaba pirammi nupi adudi machanupadu yaisnada sinaramlaga maphamdu thadoktuna chatkhirammi yaisnana nupi si chatkrabada mahakna pamliba angang aduda munna yenglammi angang asiga yaisnaga michanarammi angang asigi momon nokpa sakta masina maram oiraga yaisnagi thamoida angang sibu nungsibagi ihul amakhak phauraklammi angang asida momon noktona yenglaga yaisnana angang asibu sanathoi haina kaurammi aduga angang macha asigi marai bakta nungsina chupiraga mathada chajet konsillammi numit asidagi hauraga pikliba makhong thangba phawba heitriba angang asi yaisnana mitkup ama phawba thadoklamde angang asibu yaisnana asukki matik nungsirammi maram asina angang asibu kanadasu pithok ninglamde aduna angang asigi mamadu angang asibu amuk hanna lawba laktrabadi phagani haina phawba khalammi matamna asum hokibana sanathoi chahi 10 muk chujilakle sanathoi lamhenba angang haibadu oirammi yaisnana matam chupada sanathoi gi makhutka magi makhutka phina puna punsilammi aduga asum sanarammi yaisnagi mabukningda asumna khalammi madudi sanathoiga mitkup amatada lapthoknaba ngamloi haina nongma sumangda sanathoiga yaisnaga harauna wakhal maka lamna sanarami adubu ikhang khangaudana yaisnagi manakongda thawjal hairabi haina kaurakpagi khonjel amakhak taraklammi matamaduda yaisna chaplauna lepi yaisna mapukningdu tanik laurakhi pakhatpa amasu phaurakhi aduga onthokningda onthorokpa matamdadi yaisnagi mihulgi khongjeldu yangkhalaktuna ipa pakhatna sanathoigi manakta chensinduna sanathoibu mathada chenna konsillaga hikna kaplammi yaisnagi matawaduda yaisnabu unaba lakliba matai manaw anidu ingakgakna yengnei matamaduda nupiduna yaisnagi manakta changsilaktuna yaisnagi lengjumda makhut namana thamlaga asumna hairakhi thawjal hairabi nahakna aigi ichanupa asibu tekta kaidana yokpirambagidamak nahakpu thagachari nahaki lamandi punsisina leiri makhai singba ngamlaroi ipuroibasi phatraba huranbasingna phatuna thamlambani ipuroibagi khongol liruba ihaksu makhoina phabiki ibanimang thadorokpa kuidri thadorokpaga nahaki nanakta laklibasini haujikti isado aingonda amuk sinabiro maduda yaisnana mamaidu leithoktuna nupi aduda sauna yenglakhi aduga yamna kanna laurakhi yaroi sanathoi nakhoikina chanatti aigi chane nakhoi kana amatana aigi cha sibu loba yaroi yaisnagi wasi tabu matamda nupidu mamittagi mapi sintharakhi aduga sanathoibu munge torai
Matam aduda Yaisnana nupi adubu khangin inthokhtuna Sanathoi bu pamkhatlaga imunglomda chenkhige tawba matam aduda nupi aduna Yaisna bu pharaga Sanathoi bu munge tawrammi. Nupi aduga Yaisnaga Sanathoi bu kanna munarami. Sanathoi su pakhatuna kappa horakhi. Tawriba matawasida nupadu tumena lepdaga leithokpa ngamdaduna makhoi anigi manakta changshinduna magi nupi bu chingthoklammi. Yaisna su Sanathoi bu chetna konchilli aduga sor chauna hoduna makhoi matai manaw anida kithi kirum tawna yenglamlaga mamai leiduna chenchet chatpa howi. Matam aduda nupa asina asumna hairakhi. He thawjal hairabi kathokpadana nasarak oirabi malem imagi masak oirabi amuktadi ngaibiko. Wahai si taba matamda Yaisna chaplauna lepi aduga onthora e. Nupa asina amuk makhatana asumna hairakhi. Aihakna tabada nahakti nasagi ojaba amata thidana pumnamak kathoi haina tai. Malem imagi masak oirabi aikhoi ichaka kainaba ngamloye. Angang sigi mamana leimaida phamnaga kapliba sibu yengba ngamlibra. Ichadubu aikhoida amukta sinabiyo. Ichado nafamdagi pikaw sana yazeri. Aikhoidi nakhongda turariba bikhyarhini bikhya hapira roidra. Asi hairaga Yaisnagi manak tamna sensilaktuna Yaisnagi makhongda kunthaduna khurumlaga kaptuna leikhre. Yaisnana khangba ngamda Sanathoi bu chetna konsinduna makhol thokna kappe. Kapna matomta wakhan khanjai. Aina maram oiraga kanagomba mihoigi thamoi sokhanbadi chumde. Warabasu wana aigi nungsiba apamba pumba kathokpa tabane. Asi hek khalubada Yaisna kaplambadu leplaga asumna hairakhi. Ai isagi ojaba thiruraba male. Ai soikhre. Sanathoi se nakhoi anigi asengba naralni. Nasagi naraldi kanagisu oibu yaroi. Se nakhoigi nafamda sinarage. Yaisnagi wafamsi tapa matamda laimaida phamlaga kaplamba matai manaw anidu hawgatuna mamon minok amaga loinana Yaisnada yenglakhi. Yaisnadu mamon minok amaga loinana nupi adugi manakta changsillae aduga Sanathoi bu pirammi. Nupi adusu Sanathoi bu harau lauge tawe adubu Sanathoi di chatlu yadre. Sanathoi bu launaba matai manaw aniduna kanna Sanathoi da themle. Sanathoi chatlo haibadi sungyamak yadre. Mataududa Yaisna khangba ngamlaktre. Mapisu lepa leitana taba horakhi. Upai leitrabada Yaisnana hingsabi amagi matawgumna Sanathoi bu phurammi. Akanba wahina sairaga Sanathoi bu lakna inthoklammi. Yaisnagi amukta ukhidreba maong aduda Sanathoi tasengna kiraduna nupi aduda kanbinaba haiduna konsillammi. Masigi khudongchaba silauraga nupi asina Sanathoi bu pamkhatlaga Yaisnada thagat wahi kaya hairamlaga chatkirammi. Yaisnagi mityengdagi makhoi loinamak tamkhraba matam aduda Yaisnana Sanathoi bu nungsibagi mayaina chakpa helaktuna Sanathoi bu kauraduna makhol thokna yamna chakna lemaida phamtharaga kaptuna lehauki.